Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. I tikkelt nniḍen ihi aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen akken ad d-nawi ajdid tarbaɛt n la JSK, u ad d-nmeslayet ɣef la situation tettɛici terbaɛt-agi-nneɣ di tallit-agi taneggarut. Donc uqbel ad nebdu, aytmaten, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Di tazwara ihi, ay imeddukal, ad d-nesmekti akken tarbaɛt n la JSK d tin ixeṣren iḍelli zdat terbaɛt n Cclef deg umenzu n Nuvember di Tizi Uzzu. Tarbaɛt n la JSK i tikkelt nniḍen daɣen tḍeqqer tlata tneqḍin deg umenzu n Nuvember di Tizi Uzzu. Annect-agi asḥassef fell-as aṭas, imi tineqḍin-agi d ayen teḥwaǧ terbaɛt n la JSK, u d annect-agi i tt-yeǧǧan tuɣal-d ar umḍiq wis tlata. Donc la vidéo-nneɣ i wass-agi, aytmaten, mačči d annect-agi. Nekkini bɣiɣ kan ad d-mmeslayeɣ ɣef yimdanen-nni i nwala iḍelli tameddit di temlilit n terbaɛt n la JSK i d-issexṣaren imeslayen i uselway aqdim Crif Mellal. Donc nekkini ur ttdifundiɣ ara Crif Mellal imi d aselway iɛedda di terbaɛt n la JSK. Donc ad t-difundiɣ comme un être humain, ulac win yesɛan azref i wakken ad s-issexṣer imeslayen, u ad t-yergem, u ad s-d-yadder yemma-s deg wannar. Annect-agi d ayen ur iqebbel ara leɛqel. Ulac d acu yexdem wergaz-agi i wakken ad tessiwḍeḍ ad s-d-tjebdeḍ tayemmat-ines, u ad tregmeḍ, u ad tesxeṣreḍ imeslayen. Argaz-agi ur yenɣi, ur yukir Leqbayel. Donc nekkini bɣiɣ ad ssiwḍeɣ un message i ccmayt-agi, d ibaṭaren-agi, ḥacakum, ur ttjemmileɣ ara akk imdanen, axaṭer llan les vrais supporters di lestad iḍelli, neẓra akken mačči d nutni i yettargamen. Donc le message-agi-inu pour les centaines-nni, les kachiristes, les parkingers-nni yettargamen Crif Mellal, di tamezwarut ad wen-d-nini akken vous n'avez pas le droit ad tregmem argaz-agi, imi yesɛa tawacult ula d netta, yesɛa atmaten-is, yesɛa, ur ilaq ara ad tjebdeḍ tayemmat n yiwen. Tagi c'est un manque de respect. U wagi iban-d akken ur tesɛim ara le niveau kunwi. Tis snat, ɣas tesɛiḍ ugur d umdan-agi, il faut ad tqadreḍ tiwaculin d imezdaɣ n Tizi Uzzu i yellan dinna, smeḥsisen-d i yir imeslayen-agi teqqarem. U daɣen, le plus important, neẓra le CHU atan dinna, tawwurt ɣef tewwurt, netta d lestad le 1er novembre. C'est vraiment grave ad theddrem imeslayen am wigi, axaṭer ad yili umuḍin meskin, netta deg yir ḥala, ad s-ternum kunwi s imeslayen-agi. Donc ad yili yiwen c'est un garde-malade n baba-s neɣ n yemma-s. Ur nefhim ara la mentalité-agi-nwen aniwer ara tessiwḍem, parce que kunwi, c'est vraiment, c'est des KDS, c'est d iqbayliyen n service, xaṭer kunwi s sandwich i tettnuzum, ass azekka tura lukan ad wen-kksen asandwich-nni, ad tuɣalem alamma d tixidas-nni-nwen tiqdimin, anda ḥacakum tzemrem ad tṣebbem ula d aserway-nwen, kunwi, ma yella ur tesɛam ara nnif, ur tesɛam ara lḥerma, imeslayen-agi teqqarem-ten akken tellam deg uxxam, donc au moins qadret, mazal iqbayliyen iḥerriyen, mazal iqbayliyen yeṭṭfen di nnif-nsen, di lḥerma-nsen, donc respectit imdanen-agi. U daɣen, imeslayen-agi, asmi llan yergazen vraiment di terbaɛt n la JSK, imeslayen-agi neẓra iwumi ten-neqqar, neẓra iwumi ten-qqaren, i uɛdaw, mačči deg watmaten-is iqbayliyen deg waya ara d-yekkat s yimeslayen am wigi. U daɣen, les supporters de la JSK, d iqbayliyen iḥerriyen, d iqbayliyen yesɛan nnif, yesɛan tirrugza, yesɛan lḥerma, mačči d wigad irexsen di ssuma akka am kunwi. Donc ass-agi, le geste-agi txedmem akkagi, iban-d akken vous êtes des bâtards, des clochards, avec la mentalité-agi n les clochards i tessexdamem, ulac s anda ara tessiwḍem. Imi ma yella Leqbayel boycottin tarbaɛt n la JSK, imesdurar ugin ad d-uɣalen ar lestad, imi ssebba n l'entourage-agi yettraḥen i d-tewwi la direction-agi actuelle, donc d annect-agi i yeǧǧan imdanen ugin ad d-uɣalen. Ass-agi tura tekksem-as akk sser i terbaɛt n la JSK, tekksem-as sser i teqbaylit, imi ad nettwali yir imeslayen-agi d-ssufuɣem, d rregmat-agi, d usexṣer-agi imeslayen i yimdanen. Donc nwala Crif Mellal iɛedda di terbaɛt n la JSK, ass-agi atan yeffeɣ, acu k-yawin ad tregmeḍ, au même temps amdan-agi ur tesɛiḍ ara le droit i wakken ad tregmeḍ, i wakken ad tjebdeḍ yemma-s di lestad. Donc ma yella kunwi tettwaxellaṣem i wakken ad txedmem lecɣal-agi, xaṭer neẓra kunwi ad tesɛa 20 duru ad tenzem. Donc neẓra akk amek i d-tekkam, ansi i d-truḥem, acu ken-id-iwwin ar terbaɛt n la JSK. Mačči d l'intérêt n le club-agi tettnadim, tettnadim l'intérêt-nwen personnel, xaṭer la mentalité-agi parkinger, anda teddiḍ ad k-in-awi-d 5000, ɣas deg wayla n baylek. Donc d tinna i mazal tessexdamem actuellement daxel n la JSK, d tidak i tessexdamem, tettimpozim iman-nwen. Donc nekkni ad wen-d-nini akken taqbaylit mačči d annect-agi, u kunwi mačči d iqbayliyen. C'est vraiment dégueulasse ad tettwaliḍ tifigurin am tigi. C'est vraiment dégueulasse ad tesmeḥsiseḍ i yir imdanen am wigi. U daɣen ad greɣ tiɣri i yimferǧen n terbaɛt n la JSK, i Leqbayel anda ma llan, i wakken ad d-kkren, axaṭer ma yella kemmlen aytmaten yimdanen-agi, c'est vraiment iḍelli kksen sser ɣef teqbaylit. Imi ad nettwali imdanen-agi ara ttargamen, ara sexṣaren, en plein Tizi Uzzu, tiwaculin dinna, imuḍan atni dinna di l'hôpital, ulac win quddren. Donc imdanen-agi ass-agi aytmaten ɛeddan tilas, ilaq ad d-nekkret i wakken ad ten-nekkset ɣer rrif, xaṭer ma kemmlen yimdanen-agi, c'est vraiment, c'est une catastrophe, ama i teqbaylit, ama i terbaɛt n la JSK. Donc smeḥt-iyi aytmaten, ma yella rfiɣ, ma yella zeɛfeɣ, imi mi ara tettwaliḍ lecɣal am wigi, ur tezmireḍ ara i wakken ad teṭṭfeḍ iman-ik, xaṭer nwala iḍelli ɛeddan tilas yimdanen-agi. Donc s wakkagi aytmaten ihi, newweḍ-d ɣer taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, wa tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen, tanemmirt-nwen aṭas aṭas.